สวัสดีค่ะ Hi, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw hk'aˬ hk'e chehˇ ve leh, heh hk'awꞈ k'ai ve mehˍ le, heh hk'awꞈ haˉ ve mehˍ le. Chi teˇ nyi haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ-o mehˍ. Chi le mvuhˇ nyi loꞈ-e la paˇ neˇ yoˬ le, chaw paˇ mvuhˇ nyi loꞈ-e-oˬ le. Heh hk'awꞈ haˉ te chehˇ ve le, heh hk'awꞈ kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ ni. Heh hk'awꞈ haˉ te chehˇ ve mehˍ le. Co nyi mvuhˇ nyi kaꞈ loꞈ-e la yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ oˇ teh aˉ laˇ-oˬ ve mehˍ le. Aˬ sheh htaˇ te keu aˉ laˇ-oˬ ve mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ law mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ law mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ law. Co nyi le mvuhˇ nyi kaꞈ loꞈ-e la paˇ neˇ yoˬ. Teˇ hkui lehˬ heh hk'awꞈ g'a k'ai ve le, heh hk'awꞈ. Heh hk'awꞈ haˉ-e te ve mehˍ le, aˬ miˍ nawˉ-e hpehꞈ-oˬ teˇ pawˆ lehˬ k'ai yoˬ mehˍ. Teˇ nyi haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ-oˬ mehˍ le. Saˍ yaˇ-e te neꞈ maˇ g'a le, heh hk'awꞈ. Suhˉ awˬ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ mehˍ, naˍ maˇ. Heh hk'awꞈ k'ai chehˇ ve a loˇ kaˇ peh jaˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ leh a loˇ nawˇ teˇ hkeh naˍ maˇ hkui maˇ pa ve hkawˇ mvuhˇ hk'aw naˆ jaˇ le. Le mehˇ coˇ hpawˇ yoˬ le chaw le, mehˇ coˇ yaꞈ k'aw. K'ai shaˍ mehˍ, k'ai shaˍ. Suhˉ maˇ k'awꞈ la heˆ le, hkawꞈ nyiˇ hpeuꞈ mehˇ maˇ k'awꞈ la-oˬ mehˍ le, hkawꞈ nyiˇ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ la ve mehˍ le. Teˇ nyi haˉ, nyi haˉ hk'e heh hk'awꞈ caˬ haˉ-e ve le. Kanˉ te ve mehˍ, kanˉ hkeuꞈ jaˇ. Le mvuhˇ yeˬ hkui pawˍ la-oˬ leh, miˬ k'oˍ maˇ duˇ k'o iˉ suhˍ cehˬ maˇ te k'o, suhˉ nyi maˇ te g'aˇ la dawˇ leh le. Teˇ hkui awˬ k'ai chehˇ-oˬ ve le nyi sheˍ le. Mvuhˇ naˆ-a mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ chi mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve heˆ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ k'oˆ-a ve mehˍ le, mvuhˇ hawꞈ mvuhˇ yeˬ lo. Mvuhˇ hpeuꞈ la-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ la-oˬ. Kaˇ peh jaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ la-oˬ leh. Heˍ le teˇ kaˇ kaˇ ve, yaˇ kaꞈ g'awˬ k'ai awˬ pi kaꞈ teˇ g'aˇ k'ai-a ve. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ paˍ Daˍviˆ le, ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ-oˬ. Laˇ huˍ yaˇ naˬ oˇ te piˇ chehˇ sha chehˇ-aw laˇ k'oˆ piˇ. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chehˇ sha piˇ mehˍ k'oˆ piˇ. Chehˇ sha piˇ mehˍ. Le ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ. Paˇ ngaˬ yaˇ miˇ. Chaw, saˍ caˬ hkaˇ bon le, nawˬ hui ve saˍ caˬ hkaˇ bon kaˇ g'a paˍ. วัยรุ่น jaˇ, วัยรุ่น jaˇ mehˍ nyi sheˍ. วัยรุ่น le. Heh hk'awꞈ k'ai chehˇ ve le, heh hk'awꞈ. Haˉ-e ve mehˍ, haˉ-e ve. Nyi haˉ, nyi haˉ haˉ-e ve le, nyi haˉ maˇ g'a mawˬ le, nyi haˉ maˇ g'a mawˬ le. Awˬ k'awꞈ la k'awꞈ mawˬ daꞈ teˇ yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ k'ai chehˇ-oˬ ve le, k'ai chehˇ ve. Heh hk'awꞈ nyi haˉ ca haˉ-e haˍ le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te mehˆ k'o kanˉ te maˇ g'a leh le. Taˍ va k'o mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ, kanˉ te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, haˉ-e ve le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ te-a dawˇ leh le, haˉ leh te mehˆ k'o le, te maˇ g'a ve le, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ te-a dawˇ leh. K'awꞈ la k'o shehˍ ma kaꞈ cawˇ nehˬ k'ai naˍ maˇ suhˍ nyi haˉ k'ai, nyi haˉ haˉ leh kanˉ te-a k'o le nyi nyi. K'ai chehˇ ve le, maˇ gaˬ taˍ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ le. Chaw hpawˇ Le, chaw teˇ taw, ca hk'a bon naˍ maˇ, vuiˬ a haꞈ te ve law le naˍ maˇ. Naˍ maˇ, a lo, yaꞈ puiˉ. Shu naˍ maˇ keu la kaꞈ maˇ jaˇ, maˇ te awˬ shawˉ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ leh, oˇ ba yaˇ kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ mehˍ laˇ, shawˉ shu naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ leh k'oˆ leh ce. Ce le shu naˍ maˇ keu la ve, shawˉ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ leh le naˍ maˇ keu la ve maˇ jaˇ law mehˍ shu. Nyi, nawˬ naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ kaꞈ maˇ gaˬ, yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ hkiˇ huˉ law ve le. Awˬ na kaꞈ maˇ taˆ e gaˬ heˆ le. Iˉ suhˍ cehˬ ti ve mehˍ, iˉ suhˍ cehˬ ti ve. Avocado cehˬ ti, chi teˇ pawˆ avocado maˇ g'a te heˍ law le, maˇ moˍ cehˬ awˬ lawˉ te haˍ le, maˇ moˍ cehˬ aˉ paw leh maˇ moˍ cehˬ yuˬ laˬ ve le. Nyi a nyi sheˍ, nyi a nyi sheˍ le. Shawˉ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ leh shu naˍ maˇ keu a laˇ ve yaꞈ puiˉ. Shawˉ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ e leh le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ e leh, oˇ nyi a nyi sheˍ. Naˍ maˇ keu kuiˬ biˇ a ve. Oˇ, yaꞈ puiˉ chi le. Naˍ maˇ keu kuiˬ kaꞈ chaw biˇ jaˇ. Nawˬ oˇ hk'e g'aꞈ te a leh ca keu ca veuˬ a. Cawˬ ve yaꞈ nyi. Nawˬ ve keh law law. Chi hk'e awˬ kaꞈ leh taˇ g'aꞈ te, nawˬ ve chaw g'aꞈ te yoˬ laˇ. Naˍ maˇ ca vuiˬ la ve le naˍ maˇ. Chi ma laˇ leh ngaˬ yaˇ. Oˇ, maw k'aw hoˆ tuˬ hk'a keu k'e ma laˇ le cawˇ ve mehˍ. คาเฟ่เหรอ ร้านกาแฟก้า อยากกินขนม Yoˬ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ taˇ te mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ te mehˆ k'o te maˇ g'a leh le, taˇ va mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ. Hk'e te leh ca haˉ te la dawˇ leh le. Ca haˉ te la dawˇ leh. Teˇ nyi haˉ ca haˉ te la dawˇ leh le, laˬ ve yoˬ le. Le, oˇ maˍ laˇ te leh, ngaˬ mawˇ g'awˬ ve, mawˇ g'awˬ ve maˍ laˇ dawˇ leh, mawˇ g'awˬ ve, iˉ suhˍ cehˬ g'awˬ ve le. Eˬ le, cawˬ maˇ kaꞈ cehˬ k'oˆ laˇ, maˇ ku luˉ cehˬ kaꞈ k'oˆ ve le. Maˇ ku luˉ cehˬ. Eˬ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'awˬ ve, maˇ mvuh cehˬ. Cawˬ aˉ paw, aˉ paw g'awˬ ve le, hk'a peuˬ lo. Laˇ hoꞈ k'o hk'a peuˬ lo g'a pfuhˇ ve le. Laˇ hoꞈ k'o hk'a peuˬ lo g'a pfuhˇ ve le, cheꞈ le maˇ mvuh cehˬ g'awˬ ve. ธรรมดา maˇ ca heˆ mehˍ. Laˇ hoꞈ maˇ hk'e duˇ veu a ve. Hk'e duˇ hk'a dehꞈ veu a ve mehˍ nawˬ ธรรมดา maˇ heˆ ceꞈ. Yaꞈ puiˉ awˬ k'ai leh awˬ kanˉ maˇ te g'a hehˉ le ca zuhꞈ e le. Shawˉ naꞈ, shawˉ naꞈ k'o, kanˉ g'a te tuˬ ve naˉ le, chi iˉ suhˍ cehˬ g'awˬ ve, haˉ e te leh le, iˉ suhˍ cehˬ g'awˬ ve le, iˉ suhˍ cehˬ, maˇ mvuh cehˬ g'awˬ ve. K'o tcuhˇ nyi gaˇ heꞈ yaꞈ puiˉ naˍ maˇ keu ve chaw maˇ jaˇ le, naˍ maˇ keu ve. Oˇ, shawˉ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˇ k'oˆ leh a shu kaꞈ naˍ maˇ keu la ve. Eˬ le, che, awˬ suhˍ ehˉ kaꞈ nawꞈ la awˬ lawn k'oˆ ve, haˉ meuˇ maˇ ti piˇ leh le maˇ k'oˆ luˉ cehˬ. Hk'aˬ hk'e leh teˇ cehˬ, chaw pawˆ law le cheꞈ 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 awˬ suhˍ ehˉ kaꞈ nawꞈ la awˬ lawn k'oˆ nyi, pawˆ awˬ hk'aw nyi le, haˉ maˇ te piˇ-oˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le. A suhˉ teˇ suhˉ te maˇ peuˬ-a leh, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ te la ve, maˇ kaꞈ cehˬ. Teˇ kaˇ kaˇ g'awˬ ve, teˇ kaˇ kaˇ g'awˬ ve. Saˍ, saˍ caˬ hkaˇ bon, naˍ maˇ vuiˬ g'a law le teˇ pawˆ le. Teˇ kaˇ kaˇ g'awˬ ve mehˍ cheꞈ. Heˍ le. Heˍ hk'awꞈ nawˉ nyi yaˇ moˍ lonˉ caˇ paˍ k'o caˇ chehˇ law. Yaˇ paˍ nawˬ maˇ caˇ ve le. Naˍ maˇ vuiˬ ve yoˬ. Kuˇ kiˆ caˇ ve a shu te a ve le kuˇ kiˆ. Teˇ maˬ caˇ kuˇ kiˆ. Kuˇ kiˆ, kuˇ kiˆ. Taˇ oꞈ teˇ maˬ vuiˬ a ve laˇ. Taˇ oꞈ suhˉ g'a leh kuˇ kiˆ te ve ceˇ. Kaˇ nyi haꞈ. Mehˬ lawˬ. Mehˬ lawˬ mehˬ. Aˉ yeˬ te a ve laˇ. Teˇ pawˆ a nyi aˉ yeˬ. ใครกินไปคนละอันละ คนละหนึ่งอันก็คนละ 5 บาท Yoˬ laˇ. Heh hk'aw haˉ leh kanˉ te k'o peuˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Ceˇ. Peuˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ มหาลัยแม่โจ้ gaˬ la-oˬ ve le. Kanˉ te caˍ jaˇ law ceˇ, kanˉ ma te heˍ mehˍ. Taˇ vaˇ kanˉ te poˬ ve teˇ ceuˬ. Taˇ vaˇ kanˉ te poˬ ve ceˇ. Kanˉ te kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon caˇ maˇ peuˬ la ceˇ. Yoˬ le. Iˉ suhˍ cehˬ te te ve le. Kaˇ caˇ taˍ heˆ le, iˉ suhˍ cehˬ te kaꞈ ve teˇ heˍ le te. Teˇ nyi k'o g'a caˇ tuˬ dawˇ law ve yoˬ le. Teˇ nyi g'a caˇ tuˬ dawˇ law ve yoˬ le. Iˉ suhˍ caˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o lehˬ le. Kanˉ te puiˉ jaˇ laˇ oˬ. Maˇ te k'o maˇ g'a caˇ le, g'a te. Teˇ chi beuꞈ nyi haˉ le. Teˇ ceuˬ ve tiˉ te k'o caˇ maˇ lawꞈ ve le. Yaˇ maˇ jaˇ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ nyi le teˇ kaˇ kaˇ. Yaˇ maˇ jaˇ. Yaˇ maˇ mawˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ, g'a caˇ piˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bon naꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a caˇ piˇ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ awˬ hk'a dehꞈ tuˉ k'o, shu hk'e le tuˉ hk'a dehꞈ tuˉ k'o te maˇ g'a daꞈ ve yoˬ le ngaˬ hui. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ ma te g'a kaꞈ oˇ ma te k'ai, yehˇ yehˇ te k'ai le, shu mawˇ te maˇ leh a shu yawˇ mawˇ yawˇ te leh le a yehˇ yehˇ te k'ai ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'ai chehˇ ve le, k'ai chehˇ ve. A lo, yaꞈ k'aw ceˬ yaꞈ k'aw jaˇ kaꞈ htuˇ le suhˍ teˇ hawˇ a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le htuˇ le suhˍ. Sheh awˇ kiˇ lo vuiˬ htaˇ le a cehˇ g'a caˇ ve k'oˆ ma maˇ te le, awˬ guiˬ k'uˉ htu jaˇ le le htuˇ le suhˍ. Teˇ gaˬ laˬ k'oˆ piˇ leh, 130 baˬ. Paˇ naˆ ngaˬ kaꞈ g'uiˇ maˇ g'aˇ ceˇ kaꞈ keu ve. Ngaˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ k'o kanˉ maˇ g'a te, yaꞈ k'aw hoˆ a laˇ leh ceˇ, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ, oˇ hk'e k'oˆ mawˬ ve yoˬ le, laiˉ hpawˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'e hk'e laˬ laˬ kaꞈ haˍ lawˬ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, heh hk'aw k'ai chehˇ awˬ mehˍ. Maˇ toˇ maˇ gaˬ heꞈ k'ai chehˇ ve. Teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ ve aˉ ve teˇ pawˆ lehˬ htiˇ yaꞈ oˇ teˇ k'ai ve yoˬ. Chi awˬ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le, แม่โจ้ le, มหาวิทยาลัยแม่โจ้ g'uˇ suhˍ ve tcuh saiˍ teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi le nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chaw hk'awꞈ nawˉ le, มหาวิทยาลัยแม่โจ้ hpawˇ ve tcuh saiˍ yoˬ le. K'o, oˇ paˇ awˬ le มหาวิทยาลัยแม่โจ้ k'oˆ ve le, แม่โจ้ University le. le chaw paˇ. Mehˆ cawˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le. Oˇ htaˇ k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ mawˇ hawˇ ve chaw maˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ gawˬ ehˍ hpehꞈ awˬ lawn le Covid taˍ tawˆ la kaꞈ le a. Gawˬ ehˍ le. Le liꞈ hiˉ yehˬ. Awˬ ti k'ai jaˇ ve chaw chi le มหาลัย mehˆ cawˇ chi maˇ awˬ ve yawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ kaꞈ sheˍ mehˍ. Le, chi teˇ hk'aˇ k'o tcuh, ตลาดแม่โจ้ k'oˆ ve laˇ chi, maˇ k'oˆ naˍ le. Lawˇ pfuhˍ maˇ ca ve te naˉ, chi awˬ fan laˇ. Aˉ hkeh caˇ ca ve te ceˇ. Oˇ paˇ awˬ le, cuˬ tcuhˉ ve. Oˇ paˇ มหาลัยแม่โจ้ chi teˇ hkui suhˉ viˆ sehˆ ve awˬ viˉ viˉ, maˇ suhˉ cehˬ ve awˬ viˉ le. Le oˇ, mawˇ ca ve shaꞈ tiˉ yawˇ. Laˇ k'o maˇ g'a mawˬ daꞈ awˬ dawˇ leh teˇ hkui laiˉ suhˍ aˉ laˇ ve mehˍ. Awˬ, vuiˬ maˇ g'a mehˍ, ทุเรียน hk'aˆ jaˇ. ทุเรียน teˇ pawˆ caˇ ve awˬ ngaˇ hkawꞈ ha vuiˬ htaˇ mehˆ k'o caˇ maˇ laˬ ve le. Ngaˇ hkawꞈ ha gaˬ k'o, teˇ yehˬ k'oˍ k'oˍ g'a caˇ awˬ naˉ awˬ chi awˬ vuiˬ caˇ k'o. Hk'aˆ jaˇ le ทุเรียน. Teˇ nyi ngaˬ iˉ shiˍ te leh iˉ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o teˇ g'aˇ le le a kuˬ laˇ mehˍ. Ca shaˉ ca laꞈ, ca shaˉ ca laꞈ le. A cawˬ law laˇ. Laˇ kaꞈ hoˆ awˬ lawn ceˇ le. Hkawꞈ naˍ riˍ suhˍ naˍ riˍ gaˬ law lawˇ pfuhˍ. Hkawꞈ naˍ riˍ suhˍ naˍ riˍ gaˬ laˇ yuˬ ve. Le ce le. K'e chehˇ awˬ ve mehˍ. A moˍ k'o lehˬ shaˉ yaˇ peu eˬ ve yoˬ le chaw teˇ g'aˇ k'o. Chaw mehˆ cawˇ ve miˬguiˬ awˬ ti le, a lo uiˍ jaˇ le liꞈ cawˇ yeˬ chi. K'ehˬ jaˇ ve yawˇ hui kaꞈ sheˍ hpawˇ awˬ meh bvuhˬ ve le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ awˬ meh bvuhˬ ve mehˍ le liꞈ hiˉ cawˇ yeˬ chi teˇ kaꞈ. Le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Iˉ suhˍ cehˬ teˇ kaˇ g'awˬ e laˇ ve hk'a peu eˬ te peuˬ aˉ leh maˇ g'a g'awˬ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon le. Le teˇ nyi ngaˬ iˉ suhˍ te a ve nawˬ a laˇ k'o ca caˇ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ mehˆ kaꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'e htaˇ mehˆ k'o maˇ g'a caˇ heˆ le teˇ hkui te a ve teˇ moˍ law k'o. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ heˆ le, laiˉ hpawˇ laˬ chehˇ awˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ. Mvuhˇ haw kaꞈ laˬ k'oˆ a mawˬ mehˍ le vaˇ suhˍ kaꞈ ceˇ. Aˉ po k'o yehˬ nyiˇ yehˬ cawˬ leh maˇ dawˇ haˍ le teˇ yehˬ paˆ laˇ k'o teˇ yehˬ k'awꞈ hpaw e naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ iˉ shiˍ maˇ maˇ g'a caˇ piˇ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon naꞈ laˇ ve a menˬ le. Ngaˬ hui awˬ ti shehˍ hpaˇ le yaꞈ hk'aˇ, daꞈ la uiˍ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ le. Ceˇ le, suhˆ cehˬ chi teˇ cehˬ chi teˇ yaꞈ chi awˬ viˉ g'a viˉ a laˇ k'o awˬ hpaꞈ maˇ nawꞈ nawꞈ te leh daꞈ jaˇ le. Chaw teˇ taw mvuhˇ hpeuꞈ laˇ le yaꞈ. Teˇ pawˆ lehˬ le chi a, iˉ suhˍ cehˬ, iˉ suhˍ cehˬ ceˇ, iˉ suhˍ viˆ cehˬ. Eˬ le chaw loꞈ e ve yoˬ, le chaw loꞈ e ve yoˬ teˇ pawˆ lehˬ. Saˍ laꞈ ehˉ chi ve aꞈ loꞈ e ve. Shu kaꞈ tawˆ la. Eˬ le ngaˬ iˉ suhˍ hko k'ai kuiˬ chaw mehˍ le. Nawˬ mehˆ hk'oˆ teˇ leh ve yoˬ le, nuˆ taˆ e ve yaꞈ k'aw kaꞈ htiˇ jaˇ. Mehˆ hk'oˆ teˇ leh g'a taˆ e ve. Mehˆ hk'oˆ teˇ leh taˆ e ve mehˍ chaw hpawˇ kaꞈ le. Miˬguiˬ k'ai jaˇ heˆ mehˍ chaw hpawˇ. Miˬguiˬ k'ai heˆ le. Chaw hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw heˆ ve le. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw. Heh, heh tcuh vaˇ nyi ve k'oˆ leh maˇ k'oˆ puiˉ. Chaw hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw heˆ ve maˇ gaˬ heˆ le, teˇ taw heˆ cawˬ heˆ. Teˇ kuiˬ tuˉ hk'eun la-oˬ ve naˉ. Yaꞈ k'aw lonˉ ve aꞈ le. Le shu awˬ g'aˇ cawˬ ve, le shi kuˇ tcuh tuˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, miˬguiˬ k'ai jaˇ heˆ le chaw hpawˇ. Miˬguiˬ daꞈ le chaw hpawˇ chi. Iˉ shiˍ hko te-a ve le. laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te ve yoˬ le shiˍ le. Maˇ mvuh shiˍ kaꞈ te aꞈ ve le, avocado kaꞈ te aꞈ te aꞈ ve, ทุเรียน kaꞈ le, ลองกอง kaꞈ, maˇ ku luˇ suhˍ kaꞈ le, maꞈ hpaˍ suhˍ kaꞈ maꞈ paoˍ suhˍ kaꞈ te tuˬ te aꞈ ve le. Hk'a caˇ ve iˉ shiˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve hk'a ceuˬ te aꞈ dawˇ aꞈ ve le. Hk'a caˇ ve iˉ shiˍ le teˇ ceuˬ le le te aꞈ dawˇ aꞈ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ nuˇ awˬ taˆ e ve yoˬ le. Chi iˉ kaˆ hk'aˬ hk'aw le. Chi iˉ kaˆ yaꞈ la ve chi nuˇ awˬ hkui mehˆ ngaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ yoˬ le yaꞈ la ve chi le. Hkui mehˆ ngaˇ ma le. Naˍ piˇ g'a ve le. Che le, chaw teˇ hk'aˇ k'o shu suhˆ cehˬ ti hawˇ ve le. Chaw suhˆ cehˬ ti hawˇ ve le shu le. Daꞈ jaˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ te a ve สวนนงนุช k'oˆ ve ceˇ. กาแฟสด cawˬ ve law le, กาแฟสด le. K'ai jaˇ awˬ ti uiˍ jaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ lawˇ pa, lawˇ pa lonˉ le. สวนนงนุช พัทยา ve teˇ kaꞈ teˇ ve naˍ nawˬ pa yoˬ. สาขาเชียงใหม่ ceˇ k'o. Chaw สาขาเชียงใหม่ ceˇ le. Yawˇ ve awˬ ti lonˉ mawˬ สวนนงนุช พัทยา cawˬ ve le. Chaw สาขาเชียงใหม่ ceˇ le สวนนงนุช le. Ceˇ maˬ ve hteꞈ zuhˬ jaˇ mehˍ hk'a lehˬ ve nawˉ le yawˇ hui hteꞈ. Zuhˬ jaˇ. Hk'a lehˬ yoˬ. Suhˆ ve hk'aw lo te a ve le hk'a lehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ ponˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ oˬ yaꞈ k'aw k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Peꞈ oˬ jaˇ laˇ oˬ. Awˬ huiˍ jaˇ hehˉ mehˍ le peꞈ oˬ ve toˇ maˇ heˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shiˍ daꞈ veu laˇ leh le teˇ yehˬ teˇ k'oˍ laˬ ve le. Le k'ai chehˇ a ve, le k'ai chehˇ a ve. Peꞈ oˬ jaˇ hehˉ neˬ laˇ oˬ. Maˇ suhˍ mehˍ le peꞈ oˬ ve naˍ hui taˍ le. Laꞈ naw pawehˇ nyiˇ taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Iˉ shiˍ hkuˇ haiˇ ve le nyi haˉ haiˇ ve mehˍ. Maˇ te k'o maˇ g'a caˇ. K'oˆ la liꞈ hkawˇ k'o, maˇ te k'o maˇ g'a caˇ le a ma kaꞈ. Ngaˬ pa ngaˬ e yawˇ maˇ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha daꞈ leh maˇ laˬ ve le chi teˇ suhˉ le. Yawˇ maˇ hk'awꞈ chehˇ a ve le chi teˇ suhˉ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha daꞈ leh ceˇ le. Hkui sheh a, tcuhˉ k'o htawˆ keu laˇ ve ceˇ ngaˬ pa k'o. Heh hk'aw k'ai chehˇ ve le, iˉ shiˍ miˬ awˬ k'ai chehˇ ve heh hk'aw le. Haiˇ te ve, nyi haˉ haiˇ te ve mehˍ le nyi haˉ. Yaꞈ puiˉ shawˉ hpeuꞈ nyi haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ-o leh nyi ma haˍ la dawˇ leh le, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ soꞈ maˍ laˇ ve mehˍ le. Heˍ le chaw k'ai ve le. Oˬ, oˬ, hk'aw le. Chaw hpawˇ miˬguiˬ pehˇ jaˇ heꞈ k'oˆ ma cheꞈ miˬguiˬ. Miˬguiˬ pehˇ jaˇ heꞈ mehˍ. Chaw hpawˇ le cheꞈ iˉ shiˍ miˬ te a ve miˬguiˬ pehˇ jaˇ. Maˇ oˬ ve maˇ mvuh shiˍ leh awˬ laˇ yaˇ suhˍ le. Te a ve lawˬ le chaw hpawˇ le maˇ oˬ ve hk'e te leh maꞈ paw suhˍ kaꞈ te a mawˬ le nawˬ yaꞈ k'aw. Maꞈ paw suhˍ kaꞈ. Cheꞈ miˬguiˬ k'ai jaˇ heꞈ te caˇ meuˬ caˇ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ peuˬ ve le chaw suh ve a. Shawˉ pawˍ k'o, ngaˬ kanˉ te kuiˬ ve law k'o le, ngaˬ oˇ ve te keu a ve mehˍ le awˬ baˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ k'o maˇ g'a kaˇ-oˬ naˉ. Maˇ g'a kaˇ-oˬ le. Teˇ nyi kaꞈ maˇ hpehꞈ la yoˬ leh mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Chaw na gaˬ k'o k'o lehˬ, maˇ mawˬ laˇ k'o, teˇ nyi maˇ g'a leh le peuˬ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ OK, hk'e ceh yoˬ mehˍ. Maˇ hpehꞈ la teˇ pawˆ lehˬ.